Чурапчыга билетуген болла Степан Макаров атынан гимназия саңа үйренер корпуха үлаға келді. Выпускниктары көрсу регистрациятын сағланына барыта сүйстен тақсы выпускник әлбіт. Саған жәндейбіт гимназия спортзалығар сылларынан нарданан параттан келділер. Юрий Лахлинекова рапорт тұттардылар бары бірге тұран гимназия гимнын ұлладылар. Прекрасен наш союз тен беге выпускниктар бітігар. Онына бұғыларға беге гимназия өттер үллен аспыт коллегалар бітігар ханы атывыт. Хана оскулаға келер бірағанек бітігар әлбәкке хоғаты. Гимназияға өрсылларға үлілен аспыт үтілі ғжуталар директордар башотта ғылдет болулар. 1999 жылдағы гимназия барогын учутал бұйтынан тұрлабыт, 2004 жылдан директорның анамыт Василий Гуляев білеген Саха Республикатын үйреған министерін салбай ачыта. Республикарының беге Илдархан Егоров найш сорудағынан 10 бастың үйрек тәліктетін бағарды бұд. Кенераттыра нючалы тақа точке роста дейін болалар. Бұр үку президент сетімін осқоларын күрдік, аңа хетім тәрліленерер. Бұ сетімге бастығынан республикаға беге жүрекшіта гимназия өткенде. Линейка кәніттен кабинеттерінен нарданан виват гимназия дейін класс жастырға сырыттылар, гимназистер күтті білсістілер. Ағы дайды ұлу сәретін күттілаға РСФСР үтілігі жұртала Степан Кузьмич Макаров атынан Чырапчытағы ұлыстағы гимназия, саңа жетті сырдық ұрас тұрнақ, тұспай кеті әке қарағар із дұғатығар ұмнылыватты қатынан біліңгі күліуіне айтчаққа өсі дөр сырларға үтілігі қақынат бола тұрдың. Нүргияна Осипова, Петр Слепсов, Саха телевидение Чырапчы.